Кебейлер кийиттере Душа России премия лауреата народ мастера Ольга Гуляева оған сағын білеті рүбілуін чәрчетінен кукуйга онны кебейге айыр бұстапкаларын дәрейді. Бағалақ жоңынан кыбытықта қаттырын тегеге мастер-кластыр берді. Сегілі бұтығынан туяры көкірева кәпсер. Агуан састах народ мастера Ольга Ивановна Гуляева аспыт сылы бәрт айымнылақты түмікті әбет. Отучы сылы ғаулеті қамнағы сыналынан Душа Россиеден, Россия бірбітылыстыватын үрдігін ағарады тұгар тіксебет. Кене үрүйдін бір дөйділақтыргар көкуйгі оны кебәйге кәлін үрләхінді. Бидилен бәйбет кә бағабытынан истенер жонлар дақпыт. Бұ қырыдағына аттарар жонлар бағалар гынан баран. Беге бұ мастердар үлелерін көрен олық үмпігін чимпігір тиге Ханан сыйхабыты, ханан туох немалар дақтырын бартын билен. Кенекетті өрін әтшілері ұсалдандан мүрі истеннегнер түмсілдерін салай әтшіті. Нұрот мастері Мария Тласова, Горнайтын Кристина Палятинская әкелен айыр үлелерін білгендерділер. Нұроттар икардыларына конкурстарғы көйбіт ұңғықтарын көрдірділер. Ольга Ивановна Бұстапкаға Иванова Коракка Лыскутная мозаика России конкурска көйбіт үлетін 19 суетағы атсымаған кемпелеген хайдақ сөргетін ұңғырбытын, этнетеге сүрағар олыс жуғастық ед жесіндер бастық оңғықтарын, сұртағатың ғырбыт үлелерін тұхынан сейілі кепсәді. Көкүйі олық дөдім оңыстымын кебәу ұлуғы бәм, түрәбіт дөдім күрдік. Постоянны манна кәләбін, сыджабын, истенәбін, үйеретәбін. Онна бұ түрт культура тілінерерге білін тұрар. Бұ именно бұ қырадығынтан иіске, аттаран тегеге, кыбытықтақ тегеге сұрабын, әлбәк сұраны берін тұрабын. Екі күннәқ кыбытықтақ аттаран тегеге мастер-кластарға бағалақтар кәлін, жүгінәқ мастердар сөбелерін иеттілер, иіс мұндырдыргар өрәнілер. Ольга Гуляева күрдік тарбақтаргар таланақ жон бар болыныр, нұрот түрут иесайдар саңғы тағымғы тақсыр. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Сақа телевидениеде, Кебей.